Papagayam, kumusta kayo manan? Sapay ko bata nakaradgad kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo akarya, saan naputpudno anagan. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Emelda Enero, ni Armeda Angaon, ni Marjorie Iban, kan ni Maricel Galarin. Kastimaan tisurat ni pagayam karya, Dear Manang Biyanang, bakutak abalasang, nabayagan na kursunadak ni bayaw ko, baro pa'y laide ngam crush kon, isunalaang tanikabagis ko ti inasawa na, aging gabi makat kami, sana nagbaliw tiriknak. Aging ga na panunot ko tinagbakasyon iti balay da kabagis ko, kan ni bayaw ko. Rugyak ti agsalaysan. Umaya man, kabagis siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katun ala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis, ay na. Umaya man ag-relax dito yung balayaw. Masurunak iji lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Apay manan aya. Masurunak kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyaw ita ni lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Iso adito yak mampay labalayaw ka ba guys? Ay katuwan awan problema iti da ita ka ba guys? Mapanakaon, siya dang bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Taykis ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit. Masapa ka nga agawid Wayne. Ay, anyat kayat mo pasalubaw. Sumay, fishball, siopaw, window kikyam. Kumpormikan kan lakay. Kayat ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapa iti agluto iti pangrabyan tayaw. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye. Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. Adapay pakiskis na no pumanaw. Ay wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay, agkanaklat ta. Nagkasat kameten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailong asawa. Day tamet ti pagyamyamana, tasaan nagbalbaliw ni tutoy kanya ka ba guys? Iso nalaan ta, awan anak yaw ka ba guys? Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wen nga rod ang ayos lata. Naragsak kami latamay, nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay magkidi Ngayon, kasyanaw, no ada mapututan na sa balay, manang. Agungot ka kaday. Ayun apaak ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, ada ibagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan, kaada nakitak manang. Nakitam nga? Ni bayaw tutoy, ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. Anyat meriendada. Baseball kan kikiam. Pasahiros na siguro Imposible Apay nga ron nga may sa abaso di inuman da palameg. Agkabaso da? Ay na, paliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na.
Ngamnay, ulitak, di mo ibagbaga asak tinangipulong king ka nga uray anya ti mapaspasamak. Sigay ka ba guys, di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya at chicks ngay bagbagam bet. Aya, adaya chicks ka. Awan. Asino nga raw di kaduam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Baseball kan kikiam? Ay ni si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Kaputa agarbes. Ay, imunag kami ijay-jay. Kainsan mitlaada kami, ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira nalaan nagabay kami. Wala, ngam apay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya amay may sa... Ay, daytan ti palso adamag. Iso lang ti iminom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Paisaw ti bagbagak. Asino ay tinagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayak nga ibagato toy. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasjay ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kun uray kasano ti panang pilit na king ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanon king ka Ay, maditirik nak itinaamwak karya. Ha? Saan nga arami daya si Bastiana? Tano agkam-kam malay balik tadak jay ulo na. Nakaro ka magaya mga agimon manang. Ay, wala, ha? Numaaktuak nga babae, ang piyang-piyang ti langit kandaga. Aggulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laeng manang. Ay, katun na. Papanawag dito'y balay. Talaga? Wan, iso asaan nga agar aramid daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluko. Agkapi ka, Bayaw? Adayan na pudot na ipag. Kaada nagluto Tamok akas to nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin magaan to'y cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ay na nagkatul, alan Bayaw, pakikudkod, please. Sa dino dito'y abanda. Dito'y Bayaw, dito'y. Mabit lang araw taala at isagaysay. Tayo suti pang kudkod ka. Daytoy. Dayta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalkot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Aduunay. Husto dayta dua, Olivia. Sige nga rod, tata. At iti bayad ka. Keep the change. Ay na, thank you, tata. Umay kay tumanin lakwan, No problem. Basta sika, Olivia. Hay, sika na babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutulan niya. Ala, anya ka din day tang ibagbagam, nana. Agindidi ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Apay, awan asawam. No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamad Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumait. Ay, sige, labsan ka pa'y nana. Diyak mo dagit ang ibagbagam.
Ay siyaws manang, at ipaam di asawam, itikas di nga aramidin na. Agasam, makiginggin nantil iti dayjay nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay, iso adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni Bayaw. Kin ni Bayaw mait, kaya na, ay, masurunak ang makakikita. Anya? Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni Bayaw ti sukli na kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdaktol sapay ti sukli na. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin nantil da nga raud. Ngamnay, no si taam ni Bayaw, di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king kaa, nga uray anyat mapaspasamak, wan. Wan kabagays. Liklikam man ti makiginantel ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Kinusanak mit makigingkinan. Tiko nam, jak nakita ti istalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Mayat ti kinatawaya. Na, pati katawa, dakisay. Anya kumano ang kinatawa ka, may. Kaya normal mo ilang ti katawa, may. Kaya saan kami mit ang nagginante. Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Tanakadkadlaw nga da pa nagkursunada na kun ka. Ay, pagan ano na kumami dayjay nga, kaya kaya ko. Di katawanan na at kurso na dahil na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay kin na siya nang? Awanda, apay aya. Ay, adda ko maibagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to timang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong kun ninang min kung nagkasar kami. Sige, tay bagak tao. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tantay full nin ni na siya nang. Ay kwa, karidad ti usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya? Wen, karidad. Sige, tay isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni Bayaw ko. Ngam tay apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti ikabil ko tay isupaylat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat min iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, ta isurat ka. Uray di kay to agsublain. Ta ibagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tamang ano, makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, agninong ka kano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Ha? Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado abinalon kon. No kasta, saan ka pa nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito'y balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Jak maagdaw-dawat iti swildukin ka. Basta kaya't kulat ti tumulong. Tinapatag, manganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakot, si kati makamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Jak metlaos usarunan dagi jay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda na pintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Agninang ngaruk kanaw. Siyak mati partner dakin ni Bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar. Ngam napintas day jay. Kasta di ka umay di kasaran, bakay? Saan? Tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi-sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi di ngagkasar.
Di magkabagis mo tim partner na kanya. Ala, mapan kailat. Masadutak amapan. Jak ko mamapan. Ang kababain-bait. Mapanaklatan Agawin ak mutlaang apaman amal pasti kasar. Bakit? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ha? Ay, pare Juliana. Si kadekan? Ay na, pimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray matsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasar? Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, agtugaw tamampay dito tagin niliw ta kumaray. Ag istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasar. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Aday je balay. Ay na, kailiw ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakapagais, ni Bayaw Tutoy, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay najak am-amaw, ngam napintas abakat dayjay, naglailo da nga istorya, agin innapirda pay, kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni Bayaw. Anya. Dahito man kita am tiladawan da, nakatalikod da, ta itilikodan ti nagpitsura. Sino nga'y dayta babae? Chicks na nga raw, no idinalpas ti kasar, isuda ka na yun ti nagsarsarita, intugaw da iti may sasulay, nagbayag ti pa nagsarsarita da, ako namlan na iliwan da iti tunggal maysa. Anya. Malagrubat ka, taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam, laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag, takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat no sungatom ida adwa, agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays, kita amanay. Dudwada ijay suling agsarsarita. Payman. Sige manang, sungatom. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakit, maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa, balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Juliana! Naglukaw. Naging narakop da mutan. Anya mutan, kunaklano aggubal dan. Ay, agam amuda magayam. Makapasurumot ti kastoy. Agawi da man langay. Papanam karya. Agawi da kon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw ako ni balay. Kaya't kun ti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, di akong agpakada kini Bayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapanakaw. Aklunak manang biyanang, nagkurso na daak kini Bayaw ko. Iso akas jay ti inararamid ko. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, na amiris kumatlaang tibidot ko, kadjak amo no nadlaw da kabagis ko ti amen. Nakarik na ak iti baen iso api manawak. Nagawid ak nga rod, kadjak ko nagsubli iti balay da kabagis ko. Kat ita, no malagip ko tinapalabas, mababainak iti bagik, ta saan na may parbeng dagide nga inararamid ko. Alakastan, to'y pagayam mo, karya. Nasaya at unay, tanaamiris mo matlaeng, asaan na may parbang ti inaramid mo, pagayam karya. Katlimiklik ka kadakwada. Basta awak tamis mo pa'y abayaw mo, tinagkurso na daam. Asawa mismo ti kabsat mo. Tila ipulpulong mo iti kabsat mo, tapno apaan na laeng ti asawa na. Kat gundaway mutten, timang sulisog iti bayaw mo.
Angam na yung bag-ata saan ka nagbaligay. Bueno, papagayam, ditan dinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam karya. Dito'y darama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, ken Diyos tagngina kada kayo. Amin.